Znate li da smo uvezli u Crnu Goru 1996. godine banana za $54 miliona? Za to vrijeme je bila na snazi uredba Savezne vlade kojom se kontingentirao uvoz banana, a u stvari zabranjivao se uvoz banana. Ali je Crna Gora po svoj prilici, s obzirom na 600.000 stanovnika, koliko nas ima, država sa najvećom potrošnjom banana. To je naravno samo podloga za šverc koji sa ovog prostora ide dalje. Uživo sa Cetinja javlja nam se Milica Marinović. Milice, ovo je najveća zapljena droge u Crnoj Gori. Kako je do toga došlo? Da li imaš više detalja? U ovom momentu sve informacije u vezi tog slučaja su uglavnom nezvanične, upravo osim onih koje si sama pročitala. Ono što se negdje nezvanično saznaje jeste da je ovo bila združena akcija uprave policije, uprave carina na način da su oni zapravo pustili da taj tovar prođe kontrolu i u Baru i u Podgorici i uputi se ka finalnoj destinaciji, da bi onda upali na tu lokaciju i u Zetskom selu Mojanovići pronašli, kao što smo čuli, 1205 paketića kokaina. Kao što smo čuli, najveća zapljena droge u istoriji Crne Gore, barem kada je u pitanju i količina i njena vrijednost. Ovo je sve, može se reći, nastavak borbe protiv kriminala koji nova crnogorska vlast najavljuje proteklih mjeseci. Osim ovakvih zapljena imali smo u skorije vrijeme i brojna otkrivanja plantaža marihuana širom Crne Gore. Također imali smo hapšenja pripadnika suprotstavljenih kriminalnih klanova u Crnoj Gori, Kavačkog i Škaljarskog. Podsjetimo, 2014. godine, od kada je počeo da bjesni rat ta dva klana, koji nije se dešavao samo u Crnoj Gori, već i u zemljama regiona, ali i Evrope, stradalo je oko 50. What's in this? Kokainom. Žena voli liter mlijeka, kilo mladog sira, teletina, junetina, pilar, pršut, mortadela, tjestenina, kafa, čokolada, origina, kobasice, krem de la krem, palačinke, džem de la džem, uvijek svježa peciva i led, vino, pivo, rakija i džek. Trgujem opušteno, volim, to je cijena, volim. Što mi treba, to se odmah stvori, to je cijena, volim. Voli cijena, izbor nema bolji, to je cijena, volim. Zato volim, voli, zato volim, voli. Da trgujem opušteno, volim, to je cijena, volim. Što mi treba, to se odmah stvori, to je cijena, volim. Voli cijene, izbor nema bolji, to je cijena, volim. Zato volim, voli, zato volim, voli. Za rođendan svjećice, konfete, uz novine mi dođu borolete, lijepu jednu komšinicu sretne, što kupuje jabuke i breskve. 9 ura voli dobro veče, nama treba da se pije neče, sok i voda ili nešto žešće, volim, voli, pravo da ti rečem. Da trgujem opušteno, volim, to je cijena, volim. Što mi treba, to se odmah stvori, to je cijena, volim. Voli cijena, izbor nema bolji, to je cijena, volim. Zato volim, voli, zato volim, voli. Da trgujem opušteno, volim, to je cijena, volim. Što mi treba, to se odmah stvori, to je cijena, volim. Voli cijene, izbor nema bolji, to je cijena, volim. Zato volim, volim. Idem u volimo i doma mi naprave spisak, a od hemije su rekli da ne zaboravim ništa, ako što pretekne to ne